Keima Hatchungnung Pathen, kangailut kachate vil dingin, kalaltouna dalhan, kangailut chate vil dingin keima kahung tai. Nakanau, nalhisonau, keiman abonchan kahesoh e. Keiman kajanai, kap hih uvin, lhiso hih uvin, tuni nangho dinga kipa nikho hi bouve. Hingjing Hatchungnung Pathen, keima thupeh banga chonna nit ho dinga ngailu jing Hatchungnung na Pathen u keima kahi. Kathupeh banga, hiche lai muna kathupeh banga nitna chon ho dinga, tunia nalhilonna ho le nakana ho hi, nangho dinga kipana nikho joh ahi. Nalhisona hovin, keima kipana asodoh tai. Keima thupeh banga nachon uva, keima thupeh najui jeh uvin, nanit jeh uvin, kakipana nasodoh tauvin. Nakipana diu joh sodoh ding hi napau keima kigotna joh ahitai. Hijeh chun, tukal nachung uva hem le thal pana gal bol dingin koimacha kigong taponte. Isanga chu naumna mun jouse uva nahansan nauva keiman kaumpi ding nahiuve. Ajeh chu keima kitepna sa ahi. Kathupeh banga nachon uva nanit teng ule nagalmi teu jong nasoh uva kapansah ding ahi. Keiman kana seisa ahi bouve. Hijeh chun tun nangho sumang ding le galdou dingin koimacha kipan tapon tin. Nangho seihu ding le nangho langa pang ding hung kichu tho jo ding ahi tapouve. Ajeh chu namtin vaipi hijat la, keiman lhagaova ka-o a kavil a, kakamchang tah a kahoupina o ja namdang koima aumpoi. Nangho nam mite bou nahiuve. Mi hampha nahiuve. Kami Israel ten ka-o japouvin, keima dan thupeh chonna chon ahibouve. Hijeh chun ka-o ja kadeilhen kachate nangho hi, iti ngaiya kangailut hitam. Nangho vang, keima hingjing hatchungnung na Pathen u, o ja nam mite nahi tah jeh uvin, kipah uvin. Ajeh chu semtil a panin, hitobanga kakamchang tah a, lhagaova kavil a ka-o ja, koimacha nam aum kha naipoi. Ajeh chu hitobang hi um jong um kit tapon tin, keiman semtil a kona kana gonsa, nangho nam mite kana vil ding hi, kana gontohsa, tunia hi nahin jotpa meimei u ahibouve. Tunia panin keiman nangho hinna thupha, kipana thupha bouvin nahoupi tauving kating. Nachung uva nalungjin nadiu le hesohna dingin keiman khut ngam tapong kate. Nangho alouchal khat le ni jalin keiman nanampi chung uva kalunghanna jong soh taponge. Ahethem theilou le atahsan theilou hi aumlou ahipon, asang asoma sim atahsan lou um ahin, umta jeng jongle atahsan ho tahsanna keiman kasanpeh jouvin. Tunin atahsan jong natam jo tauvin. Nana thah ngai kit ute. Nangho sangin atahsan lou, asanga simin tam jongle, keiman nangho hetlouva atahsan, asang aja atamjo keiman kakoi ahitai. Hijeh chun nangho atahsan ho jalin nachung uva kalunghanna soh taponge. Tunia keiman kalhenchil a changtah, kalhenchil kachate nangho nahiuve. Nangho jal a kona hi nanam uva kaloupina kapona mite hon kaloupina ahin mu ding ahi. Keiman hitia kavil sung u hin, chitin namtin lah a kaloupina phong naipong kati. Akhang hung chen tin, chuphat le chitin namtin in, kami Israel te kana pui banga nangho nam mite kavilna le kapuina hi, kaloupina ahin mu uva, chitin namtin in nahin otchat diu ahi bouve. Ajeh chu keiman kahung vilna loupi tah hi, hin hetchen u le, engse a nasumang ding u jong, kigo thei dinmun ahi jeh a, keiman kasuhlat nailou joh ahi. Ahin, nahon natahsan nauva konin keima neisulunglhai tauvin. Keima neivahchoi nau, keima neithangvah nauvin, keima lungsung nakhoikha tauvin. Nanampiu atuma kakou banga, atahsan ho chunga atuma keima phattheina kakitepna banga lhung ding ahi. Nanam pumpiuva kakitepna hi, nanam pumpiuvin hiche phattheina hi nachan bom diu ahi nai. Ahinla, atahsan ho chunga kakitepna vang, natu nachateu khang som geiya kaphattheina in najui diu ahi. Hiche leiya phattheina kakoipeh ho sangin, van muna phattheina nachan diu alen joi, aloupi joi. Ajeh chu, hiche leiya phattheina ho hi amang thei thil ahi bouve. Hijeh chun van muna phattheina ho joh del un, kiha bol un. Nangho atahsan ho, kalunglheina jal a kathu a kahoupina. Labu 33, nasim lhau ngai. Bible chang hi Upa Mangneo in eisimpeh diu ahi. Athutheng simdoh dinga Pathen in ngansena apeh ahin, Upa Mangneo in eisim ging peh u le kipa um inte. Hello. Hello. Athupi chu mihempa le 33 na lo. Misempa le mihoidampa Pathen vahchoina. Vo midih ho, Pakai a kipah thanom uvin. Milungdih chun vahchoina anei lom tah ahi. Semjang saiyin Pakai vahchoi un, thihjang jang som kibatseh langdah ngaitah in Pakai din sai ging uvin. Pakai a la thah sauvin lang, oging tah in thihjang jouse themtah in sai ging un. Ajeh chu Pakai thusei adih jing jingin, anatoh jong aboncha kitahna neitah a kibol jing ahi. Pakai in thildih le thu adih a kitan bou angailun, leiset jeng jong hi Pakai lungset long lou dimset ahi. Pakai thusah a vanmun jouse jong kisemdoh ahin, akamsung soh ahusa vanga van loupina jouse kisem ahi. Haisung khat a kikhum bangin Pakai in twikhanglen twipi hijat hi alhaikhom in, twi thuh lai jouse jong hi akholna a akhol soh keiye. Leiset pumpin Pakai gingcheh hen. Vannoiya chengte Pakai janan ding cheh hen. Ajeh chu Pakaiyin hihen tia asei le ahi jengin, aman thu apeh a, agah chah le aum den jenge. Namtin vaipi ngaito lunggel jouse Pakaiyin manmo asohpeh sohkeiyin, mitin vaipi hijat thilgon jouse hi Pakaiyin asuhmopi soh hele. Pakai lungngaito vang chu tonsot in ading jingin, alunga agel jouse jong akhang akhang ngin apang jinge. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve. Pakaiyin agoulou dia alhendoh mite chu anunnom uve. Pakaiyin vana konin noilam ahin ven, mihem chate abonchan amusoh keiye. Pakaiyin alaltouna konin ahin ven, leiset chung chengte amusoh keiye. Pakaiyin mihemte lungthim jouse agongtuh in, anatoh athilbol u abonchan amelchih e. Lengpa chu asepai tam jeh a huhhinga um ahipon, galhat mihang jong athahat in ahuhdoh ahipoi. Galjona dia galsatna sakol jong kinepna bei ahin, sakol thahat chun koima huhhing deh ponte. Ven, Pakaiyin ama gingte chu avelhi jingin, alungset longlouva kinem jingte chu avelhi jinge. Thina kona alhagao u huhdohpeh din agelin, kilhah teng jongle hinso tei din agoi. Kalhagao un Pakai angah jingin ahi. Ama chu keiho panpi le luma pang ahije. Keiho jong Pakai a kalungthim u akipah jing jin ahi. Ajeh chu keihon amin theng katahsan ui. Vo Pakai, nalungset longlou chu kachung uva koi jingin. Ajeh chu keiho nang jenga kinem kahiuve. Nangho lungjing hih uvin, lungkham hih uvin, hingjing hatchungnung thaneipen napau Pathen keiman, nachung uva kalunglheina, kakipana, kalungsunga hung kondoh, hiche kathua chu kahoupina le kaphondoh nahiuve. Tun nanampi uva keiman atahsan ho, chule atahsan lou ho chunga jong kakhut kalha louna dinga, atahsan nangho jal a, kalunglhai jal a nanampi uva kalunghanna kaso louna dinga, nanam pumpiu kahoupina. Khangthu nina 12. Atahsan lou ho chunga jong nanam pumpi chung uva Thusimbu nina, Second Chronicles bung 12. Rehoboam vaihomna akiphudet soh a, chule atha ahatdoh phat in Rehoboam chun Pakai danthu asumil tan, chule Israel pumpin ama nung ajui tauve. Rehoboam leng chankal kum nga lhin kumin amaho Pakai a akitah lou jeh uvin, Egypt lengpa Shishak kitipa chu Jerusalem khopi dou din ahung kon touvin, kangtalai 1200 ahin puijin, sakol touthem cheh sepai 60000 toh ahung kilhonin ahi. Chule Shishak toh kilhona Egypt gama kona hung kitol mipi chu ajat simjou louhel ahiuve. Amaho chu Libya mite jong, Sukkim a mite jong, chule Ethiopia mite jong ahiuvin ahi. Shishak hin Judah gamsunga kulpi kikaikhum khopi phabep jong ahin lan, Jerusalem khopi geiyin ahung kitol tou tai. Hichun themgao Shemaiah chu Shishak ginna Jerusalem khopia kikhom Rehoboam le Judah gamsunga milen milalte henga ahungin, ajah uva ahung seitai. Pakaiyin hitin aseiye, Nanghon keima neidalhah jeh uvin, ken jong nangho hi Shishak khutna lut dia kadalhah nahitauve, tin aseiye, ati. Chutah chun Israelte milen milal jouse le lengpa chu amaho le amaho akineosah jeng uvin aseitauve. Pakaiyin adih aseiye, atiuvin ahi. Amaho le amaho akineosah jeng u chu Pakaiyin amudoh phatnin, Shemaiah henga Pakaiyin thu ahin seiyin hitin ati, Amaho le amaho akineosah jeng jeh u hin, keiman amaho hi sumang taponge. Akihuhdoh diu themkhat kapeh a, Jerusalem khopi chunga jong kalunghanna kisunglut lou ding, Shishak khutna keima lunghanna kitongdoh lou ding ahitai. Hijongle Israelte hi Shishak soh a pang diu ahi. Chutile keima kin boldol le gamdang dang mite lengho kin boldol akibah louna ahetdoh thei dingu ahi, ati. Shishak Egypt lengpa chu Jerusalem sat din ahung kontou tai. Aman Pakai houin sunga thil kikhol chengse le leng inpia kikhol thil keu jouse abonchan akilah tai. Hitin aman thil ijakai abonchan akichomdoh soh helin ahi. Shishak hin Solomon semsa sana lum jouse jong akilah tan ahiye. Hiche sana lum hi lhum ho khel ding Rehoboam lengpa sum-eng lum akiseme. Hiche ho hi leng inpi kot ngah a pang, kot ngah vaipo a pang sepai vaibolte khutna apen angasah tai. Lengpa chu Pakai houin sunga alut phat phat le kot ngah a pang sepai hon hiche lum ho hi akipoh jiuva hung jiu ahiuve. Chujou tengle ahin nungpoh kit jiuva kot ngah a pang ho indan sunga chu akoi jiu ahiye. Rehoboam chu ama le ama akingaitom phatnin achunga akonin Pakai lunghanna akitol mangin asumang hel tapoi. Ahivangin hicheng tilou jong Judah gamsunga mi umchan khan cha apha tapoi. Rehoboam lengpa vang chu ama chamchamin Jerusalem khopia chun akitungdet jingin lengvai apoponai. Lengvaipoa ahung pan hin Rehoboam chun akum 41 alhingtai. Chujouvin Pakaiyin Israel phung nam kimlah a alhendoh a, amin achensahna Jerusalem khopi sunga hin kum 17 sungin lengvai anapoi. Anu chu amin Naamah akitin, Ammon mi numei ahi. Rehoboam hin alungthima Pakai ahol lou jeh in thilse jeng jeng abol e. Rehoboam matah a thilbol akipatna pat achaina geiyin adang dang aboncha Shemaiah themgaopa thusimbu le Iddo mitva neipa thusimbua kijih lut soh keija hilou ham? Rehoboam le Jeroboam kah a kitomona alengin gal akisatsat jengin ahi. Chuin Rehoboam jong apu apate toh apatai. Atahsan lou ho jal a Na nam pumpi uva phattheina keiman atahsan nangho jalin tutang taponge. Hinla, ka o ja a atahsan ho dinga vang keiman atuma kaphatthei ding. Hiche leiset a jong loupi tah a mi hetthei a katun ding ahi. Leiset a jong kaphattheina changa, van muna jong kaphatthei chang ding nahiuve. Van miten jong nakipapi uva, hiche leiset a sanga loupi jo van muna kipaman jong kachansah ding nahiuve. Keiman nam kalhen tengle nam pumpin alung ahei diuvin kalheng chom deh pon. Abraham jal a nam kalhen thei a le nangho atahsan ho hijat jeh a hi iti keiman nanam u kalhen da a, atahsan ho nangho jal a nanampi uva naphattheina ho tutang taponge. Hinla, atahsan ho, mi hampha nahiuve, kipah uvin. Ijeh inem itile hiche leiset a nakipa nau sanga lenjo, van muna nachan diu khu, van miten namupi uvin, nakipapi uve. Tun keiman nachung uva kalunglhaina, mite ho kathua kahoupina, keima kamilhenpa, kamipan, keima eibelna le Kamipan lengdang le thunei dang ho sanga keima eikisonpi a, keima eibel jeh a, ama jal le atahsan ho jal a nanampiu kalunglhaina, kahoupina. Isaiah 44, nasim lhau ngai. 44. Isaiah 44. Ahin tun ngaitem un, Vo kalhacha Jacob, kalhenchom Israel, hitin aseiye, Pakai nangma nasempa, naobu sunga nalimgongpa, nakithopi ding ahi. Kicha hih in, vo kalhacha Jacob, kalhenchompa Jeshurun, ijeh inem itile, leigo thethu lah a twi kahin chep a, tolgo lah a vadung tampi kalonsah ding, nason nachilhah ho chunga kalhagao kabuhlhah a, kaphattheina chu nachilhah chunga kabuhlhah ding ahi. Amaho chu twi lah a hamhing hung dondoh bang uvin tin, twi longjing vadung panga thingphung tobang hidiu ahi. Hiche hin kei vang Pakai in kahi tin seiyin tin, achomdang khat ma ama le ama Jacob mina kikou ding ahin, adang khat in ma akhut a chu tia akisut ding. Ama le ama Israel mina kiminvo ding ahi, ati. Hitin aseiye, Pakai, Israel lengpa alhatdampu thaneipen Pakai in, keima amasa le anukhah kahin, kei tailou Pathen dang aumpoi. Keima tobang koi um em? Ama chun hin phongjal hen. Ama chun ka angsunga phongdoh hen, tongdoh hen. Tunlaiya pat thilsoh ding phongdoh a koi ham? Amaho chun thil ahung lhung ding ipi ham eihin seipeh uhen. Kicha hih un, tija hih un, keiman thil kajahsah lou lai nahiuve. Hiche hi kaseipeh lou lai nahim, nangho keima sakhi nahiuve. Sakhi, sorry, sakhi nahiuve. Kei tailou Pathen dang umkham, songpi dang aumpoi. Keiman khatcha kahepoi, ati. Pathen lim semthu mite hi imacha ahipouve. Chule akipahnau thil ho jong khu phatchomna aumpon ahi. Amaho sakhia pang hon akijumso diu khu amu phatpeh pouvin, he jong ahephahpeh pouve. Koiham Pathen lim gong thua imacha phatchomna hilou hel milim kilha jol a chu ven, agol apai jouse kijumso cheh ding ahiuve. Chule khutthem ho jong mihem ahibouve. Amaho chu hung kikhom khom uhen lang, hung dingdoh cheh uhen. Tija soh keiuva chule kijumso khom cheh ding ahiuve. Thih khengpan alim agon toh a, meihol lah a ago a ma, chutah le sehcha avoh toh a, bangol thahna avoh, ahung gilkel teng, atha achol jin, twi adon louva ahile lhahdah ji ahi. Thingthem bolpan gol akei a, pencil a amelchihna ajih a, thing tolnamna agon athol toh a, chuteng thilgol teni khat a amelchih a, mihem lim bang banga agondoh a, mihem melhoi banga ahoisah a, insunga cheng cheh a dinga agot ahi. Aman sidal thing ho chu aphuhlhun, kheng thing ham, gangpi thing ham alhengin, hiche chu gamcheng thing ho lah a akhanletsah jin, sidal thing jong aphuh jin ahile, gotuin achap nounou ji. Chujou teng hiche chu mihem dingin meithingin ahung pang jin, min akeh khat akilah jin, akitin akioi jin, meiya ati kong tengle changlhah akanna ji. Hiche ho chu Pathen limin jong asem jin, chibai aboh jin, hiche mama chu milim kisem polim asemin, ama masanga chun abohkhup ji. Akeh khat chu meiya atih jin, akeh langkhat sa nehnan amangin, sa akigonan, oivanan anei ji. Chujongle atahsa tah chun akioilumin, chutengle aha kati alum tan, aha na. Aha kati alum tan, meikong jong kamu mong mong tai, tin asei ji. Chule amo chengse chu milimin Pathen khat chun asemdoh jin, abohkhup in chibai aboh ji. Chuteng akoma chun atao tao jin, neihuhdoh in ajeh chu nangma ka Pathen nahi, ati ji. Amahon ahepha pouvin, he jong ahekhen himhim pouve, ajeh chu hiche hin amitna achotsah tan, kho amu thei tapouve. Alungthim u jong ajinsah in, hijeh chun ahekhen thei tapouvin ahi. Koima alungthima ngaito kho aumpon, hetna hihen thil detkhenna hijongle, akeh khat in meiya katia, amei-am chunga changlhah akikan a, sa akigonna a, kanehna sa ahitai. Alangkhat hi iti thet umtah thil khat a kisemdoh ding hitam, iti thingtum khat masanga kabohkhup ding ham ati thei pouve. Ama chu vutvam a kivuh ahin, lungthim kihei chavei in apuimang ahitai. Ama changseh la akihuhdoh thei pon, ahilou jongle kakhut jet lama hi jouthu uma hilou ham, tin aseidoh thei poi. Pakai chu Israel lhatdampu ahi, thil hichengpi geldoh temin vo Jacob le Israel. Ijeh inem itile nangma kalhacha nahi a, keiman kagondohsa nahin, kalhacha nahije. Vo Israel, kei din nangma sumil thei nahipoi. Keiman nasuhkhel chengse, meilhang kitolmang banga kathih mangin, nachonset jouse meibol kitolmang bangin katolmang tai. Kahenga hung kile kit in, keiman kalhatdoh nahitai. O vanin lasan, o vanin lasan, ajeh chu Pakaiyin hiche hi aboldoh tai. O lei laigil in jong kho hinsan tun, o molsang jouse lasauvin lang, o gamchang noi jouse le thingphung jousen lasauvin. Ajeh chu Pakaiyin Jacob alhatdam tan, Israel a ama choiana um jing jing ding ahi. Hitin aseiye, Pakaiyin nangma lhatdampu, naobu sunga kona nalim gongdoh pa, Pakai kiti chu keima kahin, thil ijakai sempa, achangseh a van ponpha phah jing pu, phah ding pa, leiset hamhing doh pa chu, leiset hin jamdoh pa chu, koiham eitoh hoa chu, kei hi mijou ho doithu jouse suhnoh peh pa, mi agao thei ho sungol pa, miching ho nungnoh kitna a thil hetnau ngolthoa sempeh pa, alhachapa thusei suhdetpeh a, asottol le pa lunggel bolpeh pa, Jerusalem jah a hiche hi chenna kinei ding ahi tipeh a, Judah gam khopi ho jah a hiche ho kisadoh kit ding ahi. Chule keiman alhuhlhamsa ho hi kaphohdoh peh ding ahi tipeh pa, vakam jah a kanggon, tina dan chu na, kanggon. Keiman navadung jouse kakan gotsah ding ahi atipeh a. Cyrus jah a ama hi keima kelngoi chingpa ahin, ama kangaito jouse abulhit ding ahi tia seipeh a, Jerusalem jah a jong hitia seipeh a, hiche hi kasahdoh ding ahi tipeh a, Pathen houin jah a na inmun kilai ding ahi tia seipeh pa chu kahi ati. Kamipan keima eitahsan a eibelna le atahsan a eihin bel ho jouse nangho jal a keiman nanampi uva kaphattheina ho katuh tang talou ding. David in keima eibel a nam pumpi phattheina alunkhum banga kamipan keima eibel jeh a kaphattheina atahsan ho le kamipa keima tahsan a eibel jal a ama kona phattheina na nam pumpi uva kaphattheina ho katuh tang lou ding. Hiche phattheina chu na nam pumpi uva hung lunglut ding ahi. Keiman katunsa le kalhendohsa kamipa galjona keu hilouva phattheina ama kona na nam pumpi uva hung lunglut ding ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Keiman kalhendohsa, katundohsa kamipa in leng dang ho le thunei dang ho bel louva, keima eitahsan a, keima a kingam a, keima eibel jeh a, kamipa le nangho atahsan ho jal a kaphattheina, na nampi chung uva kaphattheina hung lunglut ding ahi. Nangho atahsan ho dinga Rom 8 nasim lhau ngai. Rom bung 8. Hiti ahi jeh chun tun vang Christa toh hingkhom ho din themmona um tapoi. Ijeh inem itile Christa Jesu toh eihinkhomsah u Lhagao va hinna danthun chonset le thina danthua kona eilhatdoh ahitai. Tahsaphe hatmo jeh a danthun abol joulou chu Pathen in chonset suhmang nadin, chonset pu tahsaphe lim bang pun achapa ahin solin, tahsaphe a chun achonset athemmosah in, tahsaphe dei bang hilouvin, Lhagao va chon eiho chunga danthu deikhoh adihlou, adih chu bulhitna dingin abol tai. Hijeh chun tahsaphe dola hinghon tahsaphe lungdei agelun, Lhagao dola hinghon Lhagao deilung agelui. Tahsaphe deilung gel chu thina ahin, Lhagao deilung gel vang hinna le chamna ahi. Hijeh chun tahsa deilung gel chu Pathen douna ahin, Pathen danthu noiya alut pon, hijong ahithei poi. Hijeh chun tahsaphe lungdei a hinghon Pathen alunglhaisah thei poi. Pathen Lhagao nasung uva achen le tahsaphe dei banga hilouva, Lhagao dei joh a hing nahiuve. Christa Lhagao neilou mi vang chu Christa mi ahipoi. Christa nasung uva achen le chonset jeh a tahsa thisa jong chu themchanna jal a Lhagao va hinga ahiye. Thina a kona Jesu kaithoupa Lhagao chu nasung uva achen le, thina a kona Christa kaithoupa tah chun nasung uva cheng a Lhagao jal a natahsau thithei jong chu ahinsah ding ahi. Hiche jeh chun sopite, tahsa dei, tahsa hinna ding hilouvin, eihon hindol khoh tah inei ui. Ajeh chu tahsaphe dei a nahin u le nathi diu ahin, tahsa natoh chengse Lhagao va nathao vang le nahin diu ahiye. Ijeh inem itile Pathen Lhagao kaihoi chengse chu Pathen chate ahiuve. Ajeh chu kichat kitna dia soh hina Lhagao nakisan u ahipon, chalam thu hina Lhagao nakisan uva, hichea Khrista chu Abba, Hepa tia nakou jiu ahi. Hiche Lhagao chun eiho lhagao toh kithoa Pathen chate ihiu ahetsah ji ahi. Chate ihiu le gou ilo diu, Pathen gou lo ding ihiuvin, choi-atna iumkhom theina diuva ithohkhompiu le Khrista toh gou lo khom ding ihiuve. Tulaiya ithoh gentheinau hi khonung teng iheng uva hung kiphongdoh ding loupina chutoh tekah theiyin kagelpoi. Ijeh inem itile thilsem pumpi hin Pathen chate hung kilahdoh ding chu kinem nguinguiya angau ahi. Ajeh chu thilsem chengse ahom keuva aum hi achama um ahipon, asempan aumsah ahibouve. Kinepna khat ahile, thilsem chengse hi monmang thei a kihenna kona kilhadoh a, Pathen chate loupitah a ajalennauva lut diu ahi. Ijeh inem itile, tuchan geiya thilsem chengse hi naosonat thoh banga pengkhom, kapkhom ahiu iheuve. Chuti keu ahipoi, lhagao ga chang masa ho, eiho jong chalam thu ihiu kiphondohna ding le itahsau lhatdamna ding ingahlel u, isunga cheng, isung cheh a peng pengpeng ihiuve. Ajeh chu hiche kinepna hi sohcha ahiuve. Musa kinepna chu kinepna ahipoi. Kon muta akineppi ding ham? Imu lou lai ikineppiu vang hi thohhat tah a ingah jiuve. Hitobang chun ilhahsamnauva, ilhagaova eikai, ikithopiuvin, ajeh chu eihon adol tah a tao ji ihepouvin, seithei lou hela lhagaovin pengpengin eitaopeh jing jiuvin ahi. Pathen lungdei dungjuiya mithengte dia taopeh ji lhagao lunggot chu mitin lungthim kholtoh a hesoh Pathen in ahenai. Thil ijakai Pathen in ama ngailua alunggot bangtah a kikou ho phatna dia na atohkhom iheuve. Sopi tamtah lah a achapa masapen ahina dinga chapa lima agontohsa chu Pathen ahetsa jong ahiuve. Hitia agontohsa ho chu kou jong akouva, chule akou ho chu them achansah a, chule them achansah ho chu achoi-at ahi e. Hicheng thua hi ipi isei diu ba ham? Pathen in eipanpiu le kon eidou thei diu ham? Achapa geiya khenlou hela eiho chengse dinga pehdoh jenga chun iti ama chutoh ijakai manbeiya eipeh khom da diu ham? Pathen lhenchomte chu kon ahehset thei ding ham? Themchansah chu Pathen ahibouve. Themmo chansah ding koi ham? Christa Jesu ahin, achungchonin thina kona kaithouvin aumin, Pathen jet lama atouvin, eiho din eitaopeh jingui. Christa ngailutna kona kon eiloikhen jou diu ham? Hesoh genthei le lungdonna, bolsetna le gilkel pan, ponbeiya um le settona chule chemjam hicheng chun eikhen thei diu ham? Athudol Pathen lekhabua hitin akisun e, nangma jala nilhum keiya thi din kaumun, tha dinga gonsa kelngoi banga eikisim tauve akiti. Ahinla hichengse a hin eingailupau vanga eiho galjou sanga galjou ihi tauve. Ijeh inem itile thi le hin vantilte chenna lhongpi ho hihen, tulai thil ho le khonung thilsoh ding hijongle, thahatna ho hihen, leichung le leinoi ahin, thilsem ipi hijongle, i Pakaiu Christa Jesu a cheng Pathen ngailutna a kona chu imachan eikhen theilou hel diu kaphutchen tai. ngailut kachate, lhagao a nakiphudet thei uva, nakiphuchah theina diuva, keiman kahoupi nau, kathua kahoupi nau ahi bouve. Luke 9. 9. Nasim lhau ngai e. Hello. Luke bung 9, 12 kisol lona. Jesun 12 chu akoukhom in, thilha ho nodohna ding thu neina le hivei chom chom boldamna thei thahat ape. Chuin amaho chu Pathen lenggam phongjal ding le adammo boldam din asol tai. Ajah uva, lampi dunga din thil imacha tenggol hihen, sakhao hile, changlhah le sumjeng jong kiken dauvin, sangkhol jong thoni ah dauvin, itobang in hijongle, nalutnauva chun pansauvin, chua konin kipatdoh kit uvin, nalhunsah lou ho vang chu khosung nadalhah tenguleh, gihsal hetsahnan nakeng phang uva leivui thinglha den tauvin, ati. Amaho akipatdoh un, akho khoa kipana thupha ahil lhang leuvin, muntina ana aboldam uve. Gambih vaipo Herod chun na kitong thil kibol chengse ajan, mi kimkhat in John athina kona thoudoh kitna asei jeh un Herod alunggimin, abangman Elijah hung kilah kit in asei un, konkhat in jong gollui lai themgao ho khat pen thoudoh kit bangin asei ui. Herod chun John la alu katan tan, athudol kajah pa hi koiba hintem tin aseiyin, mu jong amu nom lheh e. Solchah ho ahung kile kit un, athilbol anatoh jouseu Jesu aseipeh tauve. Jesun amaho chu Bethsaida khopia atumin apuidoh tai. Ahinlah mipin amudoh uvin anung ajui tauve. Jesun amaho jong hi alamdot cheh in ajah uva, Pathen lenggam thudol aseipeh in, dam ding ngaicha chan aboldamin ahi. Nisa alhum teltul phat in 12 chu ahung un ajah a, eiho gamthip laiya um ihiuvin, akimvel khodung le loujao dunga acheuva, gina ding le neh le chah akiholna diuvin mipi hi solmang tan atiuve. Jesun ajah uva, nanghon neh ding peuvin atile, amahon, keihon changlhah pheng nga le nga ni val kinei louva, kacheuva mi hijatpi nehkhop ding kagachoh diu ham atiuve. Miho chu 5000 jen ahiuve. Jesun aseijuite jah a, miho hi 50 chengin aloi loiyin tousah un atile, amahon hitichun abonchan atousah tauve. Chuin changlhah pheng nga le nga ni chu alan, vanlam aven, phatthei aboh jouvin, aheh balbalin mipi ang sunga luipeh din seijuite apetai. Mihon avahset geiyin aneuvin, anehmo alokhom ule paipeh 12 adimset e. Phat khat hi Jesu Phat khat hi Jesu atuma, atao pet in aseijuite ahung kikhom un, aman ajah uva, mipin kei hi koi ahi eitiuvem, tin adonge. Amahon John Baptist tilou aumin, tiloi aumin, abangin Elijah ahi, atin, konkhat sen vang, gollui laiya themgao ho khat pen thoudoh kit hija chu, tin aseijui atiuve. Amaho jah a, nanghon koiba ahi natiuvem, atile, Peter in, Pathen a hung kon Messiah nahi, ati. Hiche thu hi koima jah a asei louna diuvin Jesun aseijuite ahilchah in, Mihem Chapan genthei tintang athoh a, upate le thempu ho chule danthu them hon apaidoh uva, atha diu hijongle, ni thum ni le kaithouva um ding ahi, tin aseiye. Jesun miho jah a, Keima eijui nom chu ama kingaitom a, niseh a thingpel kiputna eijui ding ahi. Ijeh inem itile ama kihuhhing nom chan athilo ding, keima jal a thilo chun kihinsona anei ding ahi. Ajeh chu min vannoi leiset pumpi nei henlang, ahinkho kisuhmang le ipi phatchompi intem. Mi khat touvin kei le kathu ajachatpi le Mihem Chapan jong ama loupina le Pa le vantil thengte loupina ahung teng, ama chu ajumso ding ahi. Dihtah a kaseipeh nahiuve. Hikoma ding ho lah a mi phabep hi Pathen lenggam amu kahseuva thina tep khalou ding aumuve, ati. Thu hicheng asei jou ni get nungin Jesun Peter le John chule Jacob apuiyin tao din mol chunga akaltouve. Atao pet chun amaiso vo akikhelin, aponsil abang lotnin, alhe lahlah jenge. Ven, mi ni toh akihoulimin, amani hi Mose le Elijah ahi. Loupi tah in ahung kilah lhonin, Jerusalem a Jesu athi a, Pathen thilgon asuhbulhit ding thu akihouvui. Peter le aloite ni chu a-imut soh ngoingoi jengun, ahung lipdoh phatnin Jesu loupina le akoma dingte ni chu amuve. Mose le Elijah chun Jesu adalhah pet lhonin, Peter in Jesu jah a, Pipu, hikoma i-um u hi anome, nang ding khat, Mose ding khat, chule Elijah ding khat, lhambuh thum song u kate, tin ipi asei lam helouvin aseiye. Aman hiche asei pet chun, meilhang khat in ahin lekhuvin, meilhang lah a akitollut jeng u chun akichauve. Meilhang lah a konin ogin khat in, Hiche hi kadeilhen kachapa ahi, asei ngaiyun, ati. Ogin kichai phatnin Jesu achangseh ahitai. Seijuiten athilmu hi hiche pet hin koimacha seipeh louvin a-imchah kheh uve. Ajing nikhoa mol chunga kona ahung kumsuh le mi tamtah ana lamdon uve. Mipi lah a konin mi khat ahung peng jeh in, Houhil, lungset in kachapa neivetpeh in. Chapa chang khat seh a kanei ahin, lhagao khat in amat ji teng photlot louvin apeng jah jin, aveilhuh teng chilphon alhan, lhalel lel in alha jin, ama la abeipai ding ahi jitai. Naseijuiten eideldohpeh diuva kangeh vangin anodoh jou pouve, ati. Jesun adonbut in, Vo tahsanna bei, khanglam vai mite, itihchan kaumpi a kakhongai ding nahiuvem? Nachapa chu hikoma hinpuiyin, ati. Ahung pettah in thilhan ahehlhun avei ngui jenge. Hichun Jesun lhagao buh chu haphon aphoh in, chapangpa chu aboldamin apa koma anungsolpeh tai. Mihon Pathen thahat chungnung chu kidang asa lheh jeng uve. Mihon athilbol kidang asah laitah un Jesun aseijuite jah a, Hicheng thu ho hi nangho dia kisei ahi. Lungna chengin ngaiyun, Mihem Chapa hi mihemte khutna pehdoh a um ding ahi, ati. Seijuiten asei chu ahechen pouve. Ipi kiseina ahi ahetdoh louna diuva kiseipeh ahin, athuseidoh chet ding la akichauvin ahi. Seijuite lah a alenpen ding thua kinelna asoh tai. Jesun alunggil uva akikalnau chu ahen, chapang khat akaiyin akoma atousah e. Chuin seijuite jah a, Koi hijongle keima mina hiche chapang kisan chan chun keima eisan ahin, keima eisanga chun eihinsolpa asan ahi. Ajeh chu nalah uva aneopen chu alenpen a pang ding ahi, ati. John in adonbut in, Pipu, mi khat namina thilha nodoh kamuvin, keiho toh lhona nang najui lou jeh in kakham tauve, ati. Jesun ajah a, Khamdauvin, nadou lou pou chu nangho lama pang ahi, ati. Jesu lahtouva aumna ding phat anei jepjep phat in, Jerusalem a che din akihei tai. Ka thupeh banga chonna, ka thusah banga chonna, ka lhacha teni chunga ka lunglhaina, loupina ka phondohna ahi bouve. Ka lhacha teni chungin ka lung alhai e. Ka thupeh bangin na natong lhonin, ka ngansena bangin na natong lhonin, nasubulhit lhon tan. Hijeh chun nachung lhona kalung alhai e. Hijeh chun tunia patna naphalpeh lhon chu kaphalpeh ding. Naphatsah lhon chu kaphatsahpeh ding. Naphatsah lhon lou chu kaphatsahpeh lou ding. Kangansena banga, kathupeh banga nachon lhon jeh in, kalhacha teni chunga kalung alhai e. Amen. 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 Oh, praise the Lord. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Kakipah e Pa. Nachunga kalung alhai e. Kamin jalin thilha doi lakau nanodoh in, kamin jalin lhagao buh ho, thil ho mun na-ot pon. Kangansena bangin natongin, lhagao mang tampi nahuhdoh tan. Nachunga kalung alhai in, tonsotna natu nacha kanga jong kalunglhaina kaphat thei ding nahi. Amen. Tunia keiman nangni kalhendoh hi, nangho nam mite ding bou ahipon. Namdang ten jong nangni khut a kona damna chang tampi aumtan. Kalhenna hon hi nangni, nangho nam bou hilouvin, nam pumpin nangni a kona kaloupina amu theina dinga, nangho nam bou a dinga kalhenna hi hon poi. Nachung hon a kalung alhai in, kalunglhaina lhacha nahi hon nai. Amen. Amen. Evangelist nu hi langa um ham? Chulanga hung toulut le kipa um inte. Tunia nachung hona loupina kakoi ho. Hiche van mite, hiche leiset mite gu hilou, van miten jong nakipapi honin. Hiche leiset na hi imacha ahipon. Van muna nachan diu khu, van miten namupi uvin, nakipapi uve. Loupi tah kakoma chan ding nanei hon tai. Hiche leiset hi thogimna gam ahi bouvin. Nagou umna mun u, van mun geldoh jing pumin, mano jing un lang, panla jing tauvin. Keima o janoma hung ho jouse ngai jouvin, tun nakhomu namit sing uvin lang, lunggil tah in ngai jouvin. Van miten keima vahchoi la o asah u, lungmit singin, lunggil in ngai jouvin. Nakhomu namit sing uvin lang, nalungmit uvin, ve uvin lang, ngai uvin, lhagao vin. Hiche lai mun a hung ho kiu kati pon, mun chom chom a um a tahsan a ngai a hin ve ho jousen jong, na umna mun cheh uva, nakhomu namit sing in, lunggil in, lhagao mit in ngai uvin, keima vahchoina la o kisa khu van miten keima eivahchoi u khu ngai uvin, ngai uvin. Nakhomu namit sing uvin lang ngai uvin. Naja uve, naja uve, ngai uvin. Ngai uvin. Asa uve. Van miten keima vahchoina asa uve. Ngai uvin. Ngai uvin. Nalung uva hiche la kisa chu ngai uvin. Nakhomu namit sing uvin lang, lhagao lungmit in. Ngai uvin. Ngai uvin. Ngai uvin. Chungnungpen a tonsot in aloupina um jing hen. Alaltouna atheng, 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 tonsot in theng jing tahen. Alaltouna vaihomna mun dalha ngailou. Van miten jong, thilsem jousen jong ajauve, avahchoi uve. La nasa uve, asa uve. Hatchungnung Pathen, laltouna sangpen a tou amiten vahchoi uvin, vahchoi uvin. Atonsot in alaltouna aphutdan in, alaltouna hi atonsotna atheng, atheng, atheng hijing ding ahi. Vanchung noma lhatsaten Vanchung noma lhatsaten la asauve, nahon jong sauvin. Nasau ngai, vanchung noma lhatsaten la asauve. Van miten asauve, nahon jong sauvin. Sauvin, sauvin. Music hin sutoh vo. La lamkai hon, in lamkai peh uvin lang Pathen vahchoina la lunggil tah in, van miten jong Pathen vahchoi la asauve. Van mun noma lhatsaten la asauve. Pakai vahchoi la asaute. Hallelujah. Iboncha na ding u te, ding thei chan. Khun lhasaten la sa. Oh, imit ana sing u tin. Ikumun a mit ana sing u tin. Lhagao lungmit a, lunggil a Pathen gel pumin, van miten jong Pathen vahchoi la sa uve. Eihon jong Pathen vahchoi la sa u te.